Donovensi Byakwanga n'omutuura w'ekyaro kya Nkanga ya kabiri omuruka gwa Ndere omu gombolola ya Ruhinda omu disiturikiti ya Rukungiri owaazairwe ari Omukristaayo beitu akeshariramu kuza omu diini ey'Abakristo aha myaka 11 atyo akatandika kukora emigyenzo yoona obwahati nashomera aha kereziya eya Nkanga y'okubanza omuri Nyakanyinya Parish Kandi egi neshangwa omuri Nyakibale omu itware erya Kabale. Nkazaarwa nkaga n'ebiri kandi nasiima emirundi 14 ndikuza Namugongo kandi ekyantwireyo ndi efuuzi kwonka nkakunda Ruhanga kandi Mukama yangirira embabazi yampeereza omushaija murungi yankunda twakwatanisa. Naagira ngu akasharamu kwebembeza ediini okumuhuumuriza ahabw'okuba efuuzi atyo yaayetantara ebikorwa bya Sitaane. Nkagira nti, Naabaire efuuzi, ka nkwatanise na Mukama, ntaribonabona nyenkyakare nkasiiba ninza kuraguza omu bafumu. Ntariza omu bafumu eizooba na rimwe, mbe Omukristo ohikire ahabw'okuba nkakora nkeega omugyegi naateebwaho omukono. Naayesiimisa ekikorwa eky'okuramaga kubataho omutima orikwera bakeega kuhurira hamwe nk'abaana aba Ruhanga. Orugyendo rwaitu rw'okuramaga ruboneire tirwine nshonga hatariho orikubugana omuhanda ekizibu. Noogyenda gye omu mbabazi omuri rukundo ya Ruhanga, akukwata aha mukono akwebembera, ogyenda oshemereirwe, muri omu saara, muri omu kushaba, muri omuri rukundo ya Mukama, murikumanya mwena ngu ahu mwaruga Nimugyenda muri omuntu omwe. Naagira ngu aha muhanda nibashangaho ebintu bitari bimwe na bimwe ngu beitu babyihwaho amaisho baguma ahari kimwe. Batureeba nangwa n'okutuhema omu muhanda batuhema ngu timwine mugasho ngu mweshu nimuze ngu mwije tumutembe epiki. Banyeta nangwa nyowe ngu mukaikuru ngu rugayo mwije tukuhereze epiki tukutembese tukuhitsye Mbarara ngu otagaruka kukwata omuhanda okaza Namugongo n'ekigyere ngu nimuba mubuzire eky'okukora. Naagira ngu okuramaga harimu emigisha, okukizibwa, rukundo ya Ruhanga ahamwe na n'obusinguzi omu maka gaabo. Akunda Ruhanga ngu Yesu agume omu nju yangye omu asitamimu. Yesu asitame omu nju yangye na Bikira Mariya anjweke orukwanzi rweye oru rutaruga omu maraka gangye. Ku ndiba nanfwire, nfe ahabwa Ruhanga. Yesu anteho omukono gwe ogw'embabazi ntariza omu bafumu kuza kuraguza. Naasiima omushaija we ahabw'okumuha obugabe obw'okuramya nk'oku arikwenda arikugira ngu akakora emikago omu diini. Donovensi ashabire abakuratsi ba Kristo okwebembeza okuramaga, okuhindukaho omu nteekateeka yaabo okuruga omu burogi, amaarwa ahamwe n'obushambani. Nibafiirwa bikuru ahabw'okuba tibarikukuratira Mukama. Nibaba bari omu maarwa, bari omu kunywa amaarwa, bari omu kuroga, bari omu bwangani. Ahabw'okuba bafiirwe bikuru. Ruhanga akureeba ninteera entambo, ninduga mpaha ninza Namigongo, ningaruka ninza n'ekigyere nimpika aha. Batangaara bagira ngu ogu n'omucecezi. Amakuru aga gashakwa Robert Mugabe ahabwa Tayari West.